Pemirsa, Pekan Olahraga Nasional ke-20 yang akan digelar di Papua terus digaungkan. Dua maskot PON 20 kini berdiri di Bundaran HI Jakarta. Apa makna di balik dua maskot khas Papua itu? Dan berikut ini liputannya untuk Anda. Dua hewan khas Papua yang berdiri di Bundaran Hotel Indonesia ini bernama Kangpo dan Drawa. Keduanya menggambarkan jika PON ke-20 Papua akan segera digelar tahun ini. Kangpo adalah kangguru pohon bermantel emas yang hidup di tanah mutiara bernama Latin Dendralogus pulcherrimus. Kangpo terlihat imut menggunakan rumbe-rumbe khas Papua, lambang kebesaran laki-laki dan perempuan yang mengartikan sambutan hangat dari kearifan tanah Papua. Ditambah ikat kepala berwarna emas dengan pucuk putih, memperlihatkan hasil kekayaan tambang dan puncak gunung es yang dimiliki. Aksesoris lain yaitu ikat pinggang bercorak khas gambaran spiritual dan obor pon yang dipegangnya. Dan ini Drawa, burung cendrawasih kebanggaan Indonesia yang hidup di hutan Papua. Drawa juga menggunakan rumbe-rumbe, tapi dia menggunakan kalung medali dengan tali NKRI dengan 3 corak medali, emas, perak, perunggu. Warna kuning di kepala Drawa adalah warna asli burung cendrawasih melambangkan kehangatan semangat. Jumlah sayap, ekor, dan jari pada Drawa sama dengan tanggal penyelenggaraan PON ke-20, yaitu tanggal 20 Oktober 2020. Meski diundur ke tahun ini karena pandemi COVID-19, tapi semangat PON dengan slogan Torang Bisa harus tetap membara. Dari Jakarta, Hasbiyaullah, Adrian Enggar Bagus, iNews melaporkan. Pemirsa, informasi tadi sekaligus menutup jumpa kita dalam iNews malam. Pemirsa, lindungi keluarga Anda dengan mengetatkan protokol kesehatan 3M. Karena saat ini penularan COVID-19 semakin meningkat. Memakai masker, menjaga jarak, dan menjauhi kerumunan, mencuci tangan di air yang mengalir. Serta dukung program vaksinasi pemerintah demi terjadinya kekebalan kelompok agar pandemi segera berakhir. Saya Salsabila Syaira dan seluruh kerabat kerja yang bertugas pamit undur diri. Terima kasih, sampai jumpa. Selamat malam. Kumpul lagi, jangan lagi, jangan lagi.